s l'asem-nwen, ad sreḥbeɣ s umaray Mass Mulud Siḥaqi. Ur ɣliḍeɣ ara, yaxi? Neɣ xaṭi. Azul fell-ak, merḥba zik. Azul fell-awen. Ta tikkelt tamezwarut ara ɛeddiḍ yid-neɣ? Oui, d tikkelt tamezwarut ad d-ɛeddiɣ tikkelt dagi tiliẓri n teqbaylit. U ssarameɣ mačči d tikkelt taneggarut. Ncallah. Ncallah, axxam d axxam-ik. Ok. Donc, Mulud Siḥaqi, keččini lliḍ ɣriḍ tmaziɣt, tesɛiḍ déjà une licence, oui. Mbeɛd, tesɣariḍ, tesselmadeḍ? Sɣariɣ cwiya, voilà. Mbeɛd ixtareḍ, donc, xedmeḍ taktabt f timseɛraq. Ẓriḍ, aṭas n yimdanen, s lxuṣuṣ Imaziɣen, s lxuṣuṣ Leqbayel, ḥemmlen aṭas timseɛraq. D'ailleurs, imdanen n zik, tnin i s-qqaren s taɛrabt ṭṭerfih-nsen, sala dinin, oui, qqimen ama xedmen, herni daɣen ssemɣarasen l'intelligence-nnes, lwelha-nsen. Donc, keččini ixtareḍ aḥric-agi. Amek i wakken yusa-k-id ṛṛay bac ad xedmeḍ taktabt-agi f timseɛraq? Oui, tanemmirt. Bon, di tazwara ad d-iniɣ mselxir fell-awen, mselxir s kra n win tt-id-yettmuqulen akka tiliẓri n teqbaylit. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda ɣef tunnubga, ɣef leɛraḍa i d-txedmem i wakken ad d-rzuɣ ɣer dagi, ad d-sfehmeɣ asentel i xtareɣ, neɣ le thème i xtareɣ ɣef wayen yernan timseɛreqt. Bon, tout d'abord, avant d'entamer, neɣ qbel ad nebdu srid ayen d-wwiɣ d amaynut neɣ d ajdid, ad d-iniɣ kan d akken nekkini lliɣ lemdeɣ azal n 4 snin, neɣ 4 iseggasen di tesdawit n Dda Lmulud At Mɛemmer, deg ugezdu neɣ di département n tmaziɣt. Sɛiɣ tikti ad xedmeɣ akka yiwen n wedlis ɣef wayen yeɛnan tasekla neɣ la littérature berbère, ayen yeɛnan neɣ ayen yeqqnen ɣer temseɛreqt di tmetti taqbaylit. Timseɛraq, zemreɣ ad d-iniɣ, yiwen n weḥric ahat yettwattun. D acu kan, tikwal ilaq ad t-id-nessekfel i wakken imdanen ad ẓren neɣ ad walin d acu lmeɛna-s timseɛreqt. Timseɛraq, mahat llant di tsekla neɣ cuddent ɣer tsekla. D acu kan, tasekla-agi tella kan di timawit, ur tɛedda ara ɣer tira. U ayen i yellan di timawit neɣ ayen i yellan di l'oral ur yettdumu ara, siwa ma yella iɛedda ɣer tira, ad idum, ad irṣi. Ɣef waya sɛiɣ tikti wakken ad ɛeddiɣ srid ad jemɛeɣ tiktiwin-agi ɣef wayen yeɛnan timseɛreqt. Voilà. Donc, si qbel, xedmeḍ nni timseɛraq. Ukan ad nehder f le titre, arraw. Uraw. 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 Uraw n temseɛraq. Mani sin arraw ay d-yusan, mani sin arraw n temseɛraq. Ayɣer ixtareḍ le titre-agi? Bon, uraw n temseɛraq di lmeɛna-s i d anamek-is. Uraw neqqar uraw, voilà. I lmeɛna-ines, ad sendheɣ flan, neɣ sendheɣ taqcict, ad s-iniɣ awi-d uraw n wuren, ay d-tawi, ad truḥ anga la tcekkart, ay d-teddem uraw. Lmeɛna-ines, anda yella waṭas, ad truḥ ad d-teddem cwiṭ. Tikti aniwer teqqen dagi, d akken timseɛraq-agi d-wwiɣ nekkini, ur nwiɣ ara akk merra isem-is ayen mu neqqar tudrin n Leqbayel. D acu kan, xeṣṣeɣ kra n tudrin, am taddart n At Ɛebdelmumen deg umedya, taddart n At Buwaddu, taddart Iwaḍiyen, la commune Iwaḍiyen dans l'ensemble, Bni Dwala ɣer taggara. Jemɛeɣ-d timseɛraq i qqaren di les régions-nni, lmeɛna-ines ciṭ seg waṭas. Cwiṭ seg waṭas. Voilà, exactement. Donc, tura, yeǧǧa Salayli d aberraj neɣ un chercheur yettḥewwes, sûrement yesɛa une méthode ay yexdem. Ah oui, bien sûr, bien sûr. Iwakken ruḥ ay yexdem la recherche-nnes. Keččini la méthode i tḍefreḍ iwakken ad tufeḍ taktabt-agi? La méthode neɣ as-nsemmi s teqbaylit tarrayt, mahat yiwet n tarrayt i sxedmeɣ, d tin i yeqqnen neɣ yellan deg uḥric n tesdawit neɣ dans l'université. Ayen i d-wwiɣ di temseɛraq-agi, mahat sbibiɣ deux méthodes essentielles, neɣ snat tarrayin tigejdanin. Tamezwarut ad s-semmiɣ tarrayt n tmezrayt, lmeɛna-ines d ayen akken iqqnen ɣer umezruy, iqqnen ɣer lejdud-nneɣ, imawlan-nneɣ, nessekfel-it-id i wakken ad t-id-nawi, ad t-ɣren medden. Tis snat, s la description, neɣ ayen umi neqqar s tmaziɣt d aglam, lmeɛna-ines, d acu lmeɛna-s timseɛreqt, d acu d anamek-is ar taggara. Dagi uɣaleɣ ɣer ṛṛay imusnawen isdawiyen, ama d wid n tmurt-nneɣ, ama d wid iberraniyen. Deg umedya, ugad n tmurt-nneɣ ad d-fkeɣ Mass Ǧellawi, netta yexdem ɣef tewsatin timessayin n tmedyazt taqbaylit, tiwsatin timensit n tesrit taqbaylit daɣen-nni. Ma nruḥ ɣer isem-is isdawiyen iberraniyen deg umedya Camille Lacoste-Dujardin, nettat daɣen i texdem ɣef ayen umi neqqar les devinettes berbères en Kabylie. Illa Henri Basset, netta daɣen d amussnaw aberrani i ixedmen ɣef Essai sur la littérature des Berbères, bla ma nettu Germaine Lauch-Chantillon, netta daɣen s lekmal-is neɣ tezzi ɣer uḥric-agi n tsekla taqbaylit. D'accord. Mi jemɛet timseɛraq-agi, taktabt-agi, d acu ad naf, jemɛet-tent u serset-tent, neɣ di taktabt, neɣ cerḥet-tent, neɣ... D yiwet n tektabt, ma ahat i d-yewwin tamuɣli nniḍen ɣef temseɛraq. Nniɣ-d d akken ṣṣenf-agi, llan wigad i t-isxedmen yakan deg umedya am Ǧellawi. D acu kan, nekkni ma ahat ciṭ umaynut i d-rniɣ fell-as. D acu-t? Timseɛraq, mi ara texdem tmetti taqbaylit, tikwal ur txeddem ara kan akka, alamma tesɛa iswi. Nesɛa timseɛraq icudden s axxam aqbayli, timseɛraq icudden ɣef tfekka n wemdan, timseɛraq icudden ɣef wallalen i ssexdamen, c'est-à-dire leqbayel-nneɣ, timseɛraq icudden ɣer tedyanit. Jemɛeɣ-d azal n 200 neɣ ɣer 300 n temseɛraq, qqneɣ-tent neɣ cuddeɣ-tent neɣ ṣennfeɣ-tent ɣer leṣnaf-agi yemgaraden. Ma nruḥ deg umedya, ad nwali timseɛraq ttawin ɣef uxxam aqbayli. Tout d'abord, tametti-nneɣ neɣ la société kabyle ur txeddem ara timseɛreqt ɣef lḥaǧa armi yesɛa azal. Deg umedya, axxam aqbayli yesɛa s wazal-is, s lqima-ines, txeddem ma ahat timseɛraq-agi, neɣ nezmer ad s-nsemmi d timsirin, i wakken ad d-bgen azal n uxxam aqbayli. Axxam aqbayli, ur nruḥ ara kan ɣur-s nekni weḥd-neɣ, neɣ ur t-nmuqel ara kan nekni weḥd-neɣ, iwala d imusnawen isdawiyen n tmurt n Fransa, nudan fell-as, xedmen fell-as ar taggara. Ma neddem-d kan deg umedya, Pierre Bourdieu, netta s lekmal-is d amyaru imucaɛen, netta yexdem ɣef uxxam aqbayli, yenna-k axxam aqbayli d amkan uɣris, uɣris lmeɛna-s ce qui est sacré. D acu d lmeɛna-s ce qui est sacré? Lmeɛna-ines deg-s iseɣ. Iseɣ d acu-t? Akken neqqar di teqbaylit, d nnif akked lḥerma. Ma nebda kan deg umedya kra n temseɛraq ɣef uxxam aqbayli, ad d-iniɣ deg umedya, deg yiḍ ɛemren, deg uzal xellun. D acu-t? D addaynin. Ad d-iniɣ deg umedya, iṭalli-d ur d-ikeččem, d acu-t? D amnar. Ar taggara, ṣṣenf nniḍen n temseɛraq uɣur cuddeɣ ɣer isufar, isufar n tuččit. Deg umedya, zik, la société kabyle, mazal ar tura kra n tudrin, ttawint-d isufar-nsent, ma ahat si tebḥirin, xeddment ayen umi neqqar, ttakent azal i wayen umi neqqar tafellaḥt ar taggara. Ma nefka-d kan deg umedya yiwet n temseɛreqt ɣef isufar n wučči, neɣ isufar, neɣ ayen umi neqqar, c'est-à-dire, ad d-iniḍ deg umedya, ad d-iniḍ asenduq lmeɣluq, ay yellan deg-s meɛcuq. D acu d tajujet? Ad d-iniḍ deg umedya. D acu, d acu? Tajujet. Tajujet? Tajujet. D acu tajujet? Tajujet, c'est-à-dire, tmeqqi-d akka, ad neqqar-as jejwej, d tasenduqt tamecṭuḥt, ad tt-terẓeḍ, ad tt-teččeḍ. C'est très bien. Tella daɣen neqqar-as tḥellelli tbernen-nni, terra imi-s s igenni. Tḥellelli tbernen-nni, terra imi-s s igenni. D acu-tt? D takermust. Takermust. Mačči neqqar-it di lǧiht-nneɣ, lǧiht n Ccan, neqqar ḥennenni, bernen-nni, ḥeqqen lḥenni. Ḥeqqen lḥenni. Lḥenni, tagi d tḥebbet n ččina. Voilà. Oui, tzemreḍ ad d-tiniḍ akka, neɣ ad d-tiniḍ tḥellelli tbernen-nni, terra imi-s s igenni, takermust ma ara takermust, oui. Terra imi-s s igenni. Tzemreḍ ad d-tiniḍ, nettat annect n lbunya, arraw-is d 100. Dagi d tarmat. 99 d arraw-is, tejber-iten akk s uxellal-is. Dagi d tarmant. Ar taggara. Armant amek, ɛawed-as-d armant? 99 d arraw-is, tejber-iten akk s uxellal-is. Am ul uryaz, voilà. Voilà. Ma nruḥ ɣer ṣṣenf nniḍen, ayen umi neqqar daɣen agama, tagi d ṣṣenf ɣef ugama neɣ la nature, ma d-tiniḍ tablaḍt n nnḥas, izrem yenḍ-as, wanda-d izger-as. D acu d dagi? Tablaḍt n nnḥas d lebḥer. D lebḥer. Izrem yenḍ-as d akal, amek i s-yenḍ wakal. Wanda-d izger-as, wanda-d d amdan, d amdan i yezgren lebḥur si tmurt ɣer tayeḍ, ar taggara. Timseɛraq daɣen icudden ɣer allalen, neɣ ayen i yessexdamay umdan. Neqqar deg umedya, aṭas i yellan dagi, ad d-nefk yiwet, deg umedya ad d-nini, taqmuct n lmerǧan ur keččmen yizan. Taqmuct n lmerǧan ur keččmen yizan. Dagi d times. Times, ah? Oui. Ur tkeččmen ara yizan ɣer tmes, ad Ah oui, c'est vrai, c'est vrai. Qqim deg umkan. Uxdem am lmurǧan, ṣaḥ? Ddiɣ yedda yid-i, kkreɣ-d ṣṣbeḥ yerǧa-yi. Ddiɣ yedda yid-i, kkreɣ-d ṣṣbeḥ yerǧa-yi. Dagi d abrid. D abrid. Ih, aql-i ddiɣ-d i ṣṣbeḥ-agi, yedda-d yid-i, ṭṭseɣ yerǧa-yi. Ilaq ad ruḥeɣ ɣer dagi, par exemple, voilà. Timseɛraq nniḍen i ṣṣenf-a, dagi d imedyaten kan ad d-ttakeɣ kra. La timseɛraq nniḍen, ayen yeɛnan leḍyur, ibeɛɛac, ar taggara. Ɛeddan wat Weɛban, lǧerra ur tban. D amedya. Ɛeddan wat Weɛban, lǧerra ur tban. Ur fehmeɣ aṭas taqbaylit, mais ɛeddan? Ɛeddan wat Weɛban. Wat Weɛban? At Weɛban, d isem. Lǧerra, yaṭar ur iban. D acu-t? D aweṭṭuf mi ara iɛeddi. Iɛeddi uweṭṭuf, ur neẓri ara ma yella iɛedda neɣ tella xaṭi. Filsi ur ɣ-tini, voilà. Aɛekkaz n rqiq, mebɛid i yettirqiq. Aɛekkaz n rqiq, mebɛid i yettirqiq. D izrem. D izrem? Ih, izrem, ma yella ibedd, c'est-à-dire dans un lieu neɣ deg umkan, tikwal nwala mebɛid, ma yettefruruq akkenni. Tella daɣen ayen umi neqqar tennegdam ur tenɣil, tennegdam ur tenɣil. Tennegdam ur tenɣil. Dagi d tamaẓẓagt tfunast. Tennegdam, teččur d ayefki. Ah, oui. Nettat tennegdam, d acu ur tenɣil ara. Ur tenɣil. Teččur d ayefki, teqqim akken. Voilà. La ṣṣenf nniḍen daɣen-nni, d timseɛraq icudden ɣef tfekka n wemdan, le corps humain. C'est-à-dire la société kabyle, neɣ timetti taqbaylit, neɣ tamaziɣt s umata, mi ara texdem timseɛreqt, nniɣ-d ad tili d tamsirt. C'est-à-dire, c'est une leçon, ou bien c'est une morale, neɣ akken neqqar s tmaziɣt, d taɣara. Ma nenna-d kan deg umedya, ad d-iniɣ, ur t-yejbir uǧebbar, ur t-ittenkar umenkar, siwa Rebbi d awkil-is. Ur t-yejbir uǧebbar, ur t-yejbir uǧebbar, ur t-inekker umenkar, siwa Rebbi d awkil-is. D tameṭṭut mi ara tili s tadist. Dagi ad d-nefk tamsirt d akken-nni axellaq izmer i kulci. Fkan-tt-id d'une façon indirecte. Ad d-iniḍ deg umedya, tawwurt mi yelweḥ, deg leḥḥun waman ur teqqur, d tiṭ. Amek yellan deg-s waman, amek tleḥḥu ar taggara. Ad d-iniḍ deg umedya, snat, sya sya d ccḍeb, daxel-is d ddheb. Sya sya d ccḍeb, zdaxel-is d ddheb. Mon Dieu. Voilà. Sin ɣer-s, ṣṣenfeɣ daɣen, ayen umi neqqar d aḥric aneggaru, timseɛreqt ɣef uḥric, ɣef tudert, c'est-à-dire ɣef uḥric n tedyanit, lmeɛna-ines i wakken ad ssiwḍen izen, neɣ le message, d akken-nni acu teswa tedyanit ɣer Leqbayel, neɣ amek ttaṭṭafen Leqbayel-nneɣ di tedyanit. Deg umedya ad d-tiniḍ, anwa adrar ur tuli tagut, anwa azger ur tuli tjenwitt. D aslem. Aslem ur zellun ara medden. Ad d-tiniḍ, yusa-d inebgi, ḥedd ur t-yerẓi siwa aṛumi. Yusa-d unebgi, ḥedd ur t-yerẓi siwa aṛumi. Wagi d ccher Remḍan. Ccher Remḍan. Daɣen ak-inin, laṣel-is d ikerri, ur turiw tixsi. Laṣel-is d ikerri, d acu ur turiw tixsi. Ad d-nini deg umdan nekkni d laṣel-nneɣ d imdanen, neqqen ar Ḥewwa, Adem ar taggara. D acu kan qqaren nihni, laṣel-is d ikerri, ur turiw tixsi. Ahat anda acu-t? Ṣɛeb taniti. Dagi d axerfi n Sidna Ibrahim, d ikerri n Sidna Ibrahim ɛalayhi ssalam. Ikerri n Sidna Ibrahim. Mi d-iddem mmi-s ad t-yezlu, Ismaɛil. Yefka-yas-d ikerri. I laṣel-is d ikerri, ur turiw tixsi. Ah, d'accord. Voilà. C'est, oui. Sin ibawen ččuren timura, sin ibawen ččuren timura, Adem d Ḥewwa. Sin ibawen ččuren timura. Swa, swa. Yesɛa, voilà. Voilà, dans l'ensemble, ayen umi xedmeɣ, ṣṣenfeɣ timseɛreq-agi. Ihi timseɛreq ṣṣenfeɣ tamart tedyanit, ɣef uxxam aqbayli, ɣef isufar n wučči, ar taggara. D'accord. Tura kan ad nẓer anawi timseɛraq ad nẓer. Yeɛni di lebni-nsent ad ntaf belli ulac di-sent aṭas n timeslayin, aṭas n wawalen. Oui. Wa ntaf ccɣel sɛant, ur ẓriɣ amek yeqqar kenwi di lluɣt, sɛa yeɛni, sɛa yiwet d nneɣma, c'est comme si une mélodie, sɛa lebni, u dis daɣen le jeu de mots. Exactement, donc, voilà. Elle est différente, ma yesqan timseɛraq, atan différente f leṣnaf nniḍen n tira neɣ di lluɣt. Yeɛni sɛa lhawiya-nnes, ha? Oui. Nniɣ-d di tazwara dakken timseɛraq tcudd ɣer tsekla. Acu kan tasekla aṭas deg-s i yellan. Yella usefru, yella temseɛreqt, yella yinzi aqbayli ar taggara. Inzi, le proverbe, d awal iweznen, yewzen, ikeffu s tmeɣrut neɣ s lqafiya. Ma yella d timseɛraq, d awal i d-ikkan seg wawal ɛraq. Teɛreq-ak tɣawsa, ilaq fell-ak ad tessneḍ ad tafeḍ tifrat. Deg-s les jeux de mots, deg-s. Les jeux de mots, d abeddel n wawalen ar taggara. Ma nruḥ, teffeɣ-d une mélodie, c'est comme si, même tewzen n wawal, tesɛa tewzen n wawal. Tamseɛraq, ad d-iniḍ deg umedya, ḥrurqa, ẓrurqa, netta annect uɛeqqa, segmi yeɛlem lefjer d isuɣan. Ḥrurqa, ẓrurqa, segmi yeɛlem lefjer d isuɣan. Dagi teẓḍeǧ. Meɛna-s dagi tesɛa, ayen meqqar tewzen qafiya. Qafiya. Tella daɣen i tḥellel i tberna-nni, terra imi s igenni. Tkeffu s tmeɣrut i, i, i. Tella tmeɣra, dagi ttbadniḍ, daɣen d ayen meqqar tewzen n wawal. Voilà. Tura ma nruḥ ɣer imusnawen isdawiyen, deg umedya Henri Basset, dans l'ouvrage-ines umi isemma Essai sur la littérature des Berbères i d-yessufeɣ deg useggas n 1920, yenna-ak timseɛreqt i teqbaylit ur telli ara kan i lmendad n usɛeddi n wakud, i lmendad n uqeṣṣer. Xaṭi, tella daɣen i lmendad i wakken ad d-tagmeḍ timsirin. Timsirin-agi ɣef wacu ad d-tagmeḍ? Ad d-tagmeḍ ɣef tudert n umdan n yal ass, amek i yettidir, ama tcudd ɣer tfellaḥt, ama tcudd ɣer la vie quotidienne. Donc, nezmer ad nefhem imdanen n zik amek llan ddren. Exactement. Parce que généralement, ida timseɛraq-agi xedmen-tent imdanen, ur t-xdimen ara kan akka, d acu xedmen-tent s yiswi. D isudem n tudert-nsen lweqt-nni. Exactement. Donc, yezmer ad yili, yeɛni, maṣdar, yeɛni, n ttarix, i wakken ad nefhem. Exactement, oui, oui, bien sûr, bien sûr. Llant temseɛraqin pour yeɛni, d lemri n la société di lweqt-nni. Voilà, exactement, voilà. Amek ttɛicin, amek lemden ar taggara. Voilà. Ma nruḥ daɣen ɣer Camille Lacoste-Dujardin, tagi daɣen d tamusnawt, d tasdawant n tmurt n Fransa. Tenna-k timseɛreqt d tafyirt wezzilet, mecṭuḥet. Talɣa-s, la forme-ines d asteqsi, teḥwaǧ tiririt. Tiririt-agi tezmer ad tili d lefɛayel, tezmer ad tili d tiɣawsiwin, ar taggara. Ihi, acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ dagi, ma yella Henri Basset yessufeɣ-d adlis-ines deg useggas n 1920, muqel acḥal iseggasen ay nuɣal ar deffir, yefka-yas azal, iqleb-it-id, inuda-t-id, lmeɛna-ines, armi tasekla taqbaylit tamaziɣt s umata tesɛa azal s wudem lqayen. Donc, keččini di la recherche-nnek, sûrement, acu-yin, tkaleḍ aṭas f timɣarin. Nniɣ-ak di tazwara chaque tamɣart, yeɛni, c'est une bibliothèque. Exactement. Yenna-yak Lwennas Ayt Mangellat, ad t-idker Rebbi s lxir, iguhwi wul-iw mi ara ɣ-ǧǧan yemɣaren. Ihi, mi ara temmet temɣart, amɣar, amdan ur t-iprofiti ara, lmeɛna c'est une bibliothèque i iruḥen. Aṭas i iruḥen deg-s. Vraiment. Ouais, c'est vrai. Voilà. C'est vrai. Ida iruḥ déplacer ɣer-sen, ufit-ten, yeɛni, ɛawnen-c? Oui, zemreɣ ad d-iniɣ déplacer ɣur-sen, zemreɣ ad d-iniɣ tikwal ma neqqim d agraw di tesdawit, n l'université, ma neqqim akken di texxamt tikwal, yiwen n la région n At Bubaddu, wayeḍ n Beni Dwala, wayeḍ n At Meṣbaḥ, wayeḍ n Ccerfa ar taggara. Tikwal, mkul yal yiwen deg-neɣ yettawi-d akka timseɛraq n la région-ines, nejmeɛ-it-id, nekkini ttafeɣ tagnit i wakken ad t-id-jemɛeɣ, ad t-rṣiɣ, ad qqiment ur ttruḥunt ara. C'est vrai, ilaq ad walant timseɛraq, mačči walant kan d tmusni kan, neɣ ad t-naf di taktabt. Ilaq ad twala, yeɛni, tuɣal, yeɛni, c'est fréquent, ama f deux personnes neɣ trois personnes, ad ilin hedren s timseɛraq gar-asen. Oui, exactement. Am zik-nni. Comme un jeu de mots. Eh oui, c'est ça. Un jeu de mots, mais avec bien sûr des, c'est-à-dire, un jeu de mots. Urar-agi ad d-yawi iswan seg idisan yemgaraden. Ilaq ad d-yawi iswi aḥeqqani, ladɣa deg usnerni n tmusni. C'est vrai, c'est bien dommage, yeɛni, tura wala les conversations-nneɣ, masalan, njemmeɛ, ulac, ur d-jebden aṭas timseɛraq. Mais ncallah ad d-uɣalent, ad sɛunt amkan-is. Justement, timseɛraq, amek i wakken ad ffɣent, wa nini fell-as, tura, tzemreḍ kečč neɣ nekk ad nekriya timseɛraq, neɣ ad neqqim dima di timseɛraq-nni n zik? Nekkini deg udlis-agi-inu, karayeɣ-d azal n xemsa temseɛraq nekk i t-id-ixedmen. Ah oui? Acu kan, ilaq ad ncudd ɣer tewzel n wawal, ncudd ɣer tbadut n temseɛreqt, mačči kan d asnulfu. Xedmeɣ yiwet deg umedya, ad d-tiniḍ, txeddem deg yiḍ deg wass, akerzi yenneḍ-as, arraw-is ur ten-yesɛi ḥedd, la d amdan, la d aɣersiw. Txeddem deg yiḍ deg wass, akerzi yenneḍ-as, arraw-is ur ten-yesɛi ḥedd, la d amdan, la d aɣersiw. D acu-t? Deg umedya, ad d-tiniḍ txeddem deg yiḍ deg wass, ddunit ma teddawar, arraw-is ur ten-yesɛi ḥedd, akerzi yenneḍ-as. C'est la couche d'ozone. Arraw-is ur ten-yesɛi ḥedd, la d amdan, la d aɣersiw, d aggur, d itri, ar taggara. Voilà. C'est-à-dire, ur neqqim ara kan di tigad-nni n zik, d acu kan, ad nesnulfu kra, ad neqqen ɣer usentel n temseɛreqt. Parce que timseɛraq-agi li d-jemɛent di taktabt-agi, Nnant imdanen, balak ula nehnin di lweqt-nni, llant timseɛraq qbel zi-sent. Oui. Kriyant timseɛraq tijdidin, voilà, c'est ça. Exactement. C'est-à-dire, snulfan-d. Eh oui, c'est un domaine infini, ur yettḥebbis ara. Exactement. Ayen daɣen i xedmeɣ dagi, ur muqleɣ ara kan timseɛraq yeqqnen ɣer teqbaylit. Muqleɣ ciṭ ayen amek i s-qqaren i tmseɛreqt tamagidit-agi n Yemẓabiyen, Icelḥiyen, Itergiyen, ar taggara. Umedya ma nruḥ ɣer teqbaylit, ad naf isem timseɛreqt, neɣ tamsefrut, neɣ tamɛayt. C'est des mêmes sens. Yiwen n yisem. Nečči neqqar-as Ḥaǧit Ufekki. Di temẓabit qqaren amḥaza. Amḥaza. Amḥaza, di temẓabit. Amḥaza. Amḥaza. Di tcelḥit qqaren sedleɣ-k. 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 Di trifit qqaren tinfusiyin n twafit. Tinfusiyin n twafit. Tura ma nruḥ ɣer s iswi agejdan n temseɛreq-agi. Xedmeɣ kra n yiswiyen, d acu-t? Tamezwarut, timezwura. Timseɛreqt ilaq ad yissin umdan ad d-yagem tamusni. Tamusni ɣef la vie quotidienne, nniɣ-t-id. Ilaq ad yissin. Tura d acu lmeɛna-s tamusni? Tamusni, mahat d isem i d-yettwakksen seg isem n tigawt, neɣ ou bien c'est le verbe d'action, neɣ seg umyag n tigawt, issin, mahat anamek-ines d tamusni iwesɛen, neɣ d tamusni, neɣ d alday n ubrid n tmusni s wudem lqayen. Tagi d tanqiḍt tamezwarut. Si temseɛraq daɣen, izmer ad nagem awal taqbaylit. D acu lmeɛna-s awal taqbaylit? Awal taqbaylit akken i t-ixdem Ǧellawi di tektabt-ines, d acu-t? Inak i nezmer ad naf taqbaylit d tameṭṭut taqbaylit, akken nezmer ad naf taqbaylit d tameslayt. Tameslayt. Ihi, ṣṣenf n temseɛraq neɣ aḥric n temseɛraq d abrid s wacu ara d-nagem awal n teqbaylit ad ten-nissin. Ah oui, oui. Voilà. Wis tlata, iswi wis tlata, si temseɛraq ad d-nagem ayen umi neqqar ttrebga. C'est l'éducation, c'est la base de la société. Ttrebga nettat, mahat i d la base de la société, si temseɛraq ad nṛebbi. Deg umedya ad d-fkeɣ, ad d-nini timseɛraq, c'est-à-dire, ɣef yizrem, ad d-tiniḍ walaɣ-t mbaɛd i yettirqiq, d acu-t d izrem, ihi izrem, faites attention, ad t-nini i igerdan, ɣurwat, izrem iwɛer. Ar taggara. U daɣen nerni, yeɛni, sseqwa l'intelligence, akked... Exactement. Ah oui. Voilà, exactement. C'est ça. Wagi d iswi amdan, arrac daymen yeqqim yessexdam allig-is, daymen yessexdam lɛeql-is. Exactement. Ah oui, c'est ça. Donc, si ar zdat, ncallah, Si Mulud, des projets si ar zdat, tebɣiḍ ad nerni ad tkemmleḍ, ad nerni ad nẓer taktabt nniḍen? Ncallah. Peut-être d'autres régions, leǧwayeh nniḍen? Ncallah. D acu, toujours d ayen iqqnen ɣer tsekla, ɣef la littérature berbère. Ncallah. D'accord. Tura ayen le public-nni iẓer dik. Oui. Ini-asen yiwet n temseɛreqt, ur sen-nefki ara lefrayes. Ah. Allez. Yiwet n temseɛreqt. Eǧǧ-asen xemmen deg-s, voilà. Mačči kan weḥd-i, nekk. Lukan mačči d igudar ur nettidir. Lukan mačči d igudar ur nettidir. Voilà, cher public, xemmet imir. Xemmet weḥd-nwen, ilaq ad tafem. Yeswa azal-is la réponse. Voilà, ɣer-neɣ la page Facebook, neɣ ɣer-neɣ l'email, nneɣ, tagmat, taznem, mais nečč taw tufiɣ ca. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Si Mulud. Tanemmirt. Awal-nnek n taggara. Bon, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i tikkelt tis snat ɣef tinnubga. Ad d-iniɣ tanemmirt-nwen i kunwi iqeddacen n TV4 teqbaylit. Ad ssiwḍeɣ sslam i taddart n At Ɛebd Lmumen s lǧemla, la famille Sḥaqi anda ma tella, imawlan-iw i d-yettmuqulen akka lawan-agi, yemma d baba, ad sen-iniɣ azul fell-awen. Yessetma, atmaten-iw ar taggara. Mennaɣ ccfa i yimuḍan, anga ma llan. Sslam-iw i yimeddukal-iw akken ma llan. S-iniɣ i Mass Racid Ɛlic tanemmirt imi tɛawneḍ. Ttsellimeɣ ɣef Mass Kenzi daɣen imi yettmuqul-d akka lawan-agi. Voilà. Ttsellimeɣ daɣen ɣef yiwen qqaren-as Dda Lḥusin. Iga netta d rriḥa n tjaddit-nneɣ. Voilà, tanemmirt-nwen. Ur k-idni iɛawnen di tektabt-agi, bien sûr. Oui, bien sûr. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Si Mulud. Donc, di ttiɛadat i d-iteddun, ncallah. Ncallah. Ma yili ajdid, axxam d axxam-ik, mreḥba.